Serwus wszystkim! Za parę dni mamy święto wszystkich kobiet. Z Kisztego przyjechaliśmy do Rudy Śląskiej obejrzeć, cóż też tu za dziążki mieszkają, i frelki, i kobiety. Chyba niczym, tylko nazwą. Frelka to jest niezamężna, no a baba to już jest starobaba. Frelka to jest dziążka. Mnie się kompletnie mi się z niczym nie kojarzy. No frela to jest jakoś ładna dziołcha, a baba to jest tako typowo, co łazi i zrzędzi, nie? Kobieta jest starsza, a frelka jest młodsza. I to jest śląskie, i to jest śląskie. Frelka jest niewydaną, No, a baba jest a wydaną. baba... Modne były goździki. Różę może czerwoną. Tulpa. Kosz tulipanów mógłby być, tak. Tulipany, róże, gerbery to nie wiem, czy jeszcze są. W ogródku jeszcze nie kwitnie. Orchidee. Jeden tulipan góra. Goździki przeważnie. Przede wszystkim szczere. A jakie to już wybór należy do tego, kto kupuje. Że obiad dobry ugotuje, Ja? że posprząta. Niektóre są takie zołzy, to nie idzie. Trzeba się wejrzeć w lustro, to będziesz wszystko widziała. To już więcej nie trzeba. On mi już nie przeje, bo jest za staro. Ja, była fajna moda, to była fajna frelka, nie? Teraz już tak normalna baba. Że są wesołe, uśmiechnięte, lubią się wygłupiać wiem po sobie. Że nas kochają. Nie? Wytrzymują. No wytrzymują z nami. Że są ładne. No i młode. No, że jesteśmy gryfne. Potrafią jednocześnie rozłościć do czerwoności i uszczęśliwić. Żeby były szczęśliwe, zdrowe, zadowolone, uśmiechnięte, że miały świetne, kochające rodziny. Zdrowia przede wszystkim, miłości w życiu. Żeby nie zostać babą. Szczęścia, spełnienia marzeń. Żeby robota mieli. Żeby mnie przeżyła. Szczęścia, miłości. Żeby miała trochę więcej radości z tych synów swoich. Klucze, telefon, portfel, niektórzy nawet noszą łyżeczki. Na pewno potmany i komórka, nie? Dużo różnych niepotrzebnych rzeczy. To jest tajemnica każdej dziołchy. Lippensztypt, jakbym go dać po śląsku. Tabletek dużo, tak. Kosmetyki. Lusterko na pewno i puder. Pieniądze przede wszystkim. To muszą mieć. Kluczyki od samochodu. W torebce od frelki wszystko idzie znaleźć. Śrubokręt, papierosy, zapałki. O, musik. Co jeszcze? Żadełko. Dużo klamorów. Tego nawet Pan Bóg nie wie. Wszystko. Także nie idzie wymienić tego, co ona tam ma. No ważne rzeczy, kosmetyki jakiees. Śrubokręt się znajdzie. Jak dzwoni telefon niekomórkowy, to musi 2 razy dzwonić, nie? Bo najpierw trzeba wyciepnąć wszystko Stasie, a potem dopiero szukać, jaka jest komórka. 80% emerytury będzie mieć. To, bo już obliczyła. No. Ale przeje mi.